Salam alaikum, غادي نديرو la correction de l'exercice numéro 1 في الدرس ديال parallélogramme pour première année collège, première année AC. On commence par la lecture. Exercice 1. ABC est un triangle quelconque. Donc, غنجيو هنا لهاد logiciel وغنرسمو الشكل ديالنا. ABC, triangle quelconque, donc غناخد ABC point, voilà. وناخدو par exemple désolé, ناخدو triangle من هنا هي triangle ABC, donc A, B par exemple ici, I, C ici. باش نتأكد بأنه ماشي حالة خاصة غادي ناخد هاد التريونغل هذا ديالنا وغادي نديرو يبانو فيه لي ميزور. فوالا الا كتلاحظوا معايا كاينه هنا 3.2 هنا 2.8 وهنا 3.8 وما كاين حتى شي اونغل دغوا، دونك هذا تري بيان مزيان، دونك يمكن لينا نحتفظوا به هكا مثلث وصافي. يلا مزيان، يعني مثلث ماشي حاله خاصه، فهمتوا؟ تري بيان. نمشيو دابا، قال لنا دي لا droite parallèle à B parallèle à la droite AB et passons par C. يعني نرسمو الباراليل à la droite AB et qui passe par C. شنو هي الطريقة؟ غنجيو فوالا فوالا غنجي هنا، ها هي سي فوالا كليكي هنا سي et c'est droite, désolé. فوالا هذا نعتبرو دابا هو لا droite دي، صافي مزيان. ها ا بي سي تريونغل وهذا هو لا droite دي اللي رسمناه اون بلو. maintenant قال لنا دي بريم اي لا باراليل ا بي سي، دابا نرسمو الباراليل ا بي سي باسون بار droite D et D prime passons par A ماشي par 1 هنايا par A. دابا نصحوها. اذا دابا غنرسمو الباراليل A B C qui passe par A. voilà hop hop. اذا هذا هو la droite D prime. لان les droites D et D prime se coupent en un point D. Le point هذه d'intersection هي le point. Très bien, هذه شتوها هذه هي le point D. Maintenant قال لنا tracer la figure. ها هو الفيجور ديالنا. Quelle est la nature du quadrilatère ABCD? Justifiez ta réponse. يلا الشباب نكتبوا علاش هذا ABCD غيكون عبارة عن غيكون parallélogramme. Pourquoi حنا غادي نشرحوا pourquoi. Voici la figure. جبت لكم هنا هاد لا droite tracée en bleu هي la droite D. هادي هي la droite D، la droite D، و la droite D prime tracée en orange D prime. voilà سولونا دابا premièrement قال لنا tracer la figure، voir la figure. Voilà. Deuxièmement, Galina montrer que ou bien justifier la nature du quadrilatère. نكتبو هنايا on a أول حاجة عندنا AB est parallèle à la droite D. La droite D et le point D, le point D grand D appartient à la droite D. Ça fait? C'est-à-dire ou bien donc شنو غادي يكون عندنا؟ يمكن نسميو la droite petite D هو la droite DC. Donc AB est parallèle à DC. voilà. هادي نسميوها العلاقة رقم 1. voilà. هذه la relation numéro 1. Et on a aussi AB et pareil la décidernaha دابا نديرو BC la même méthode. BC parallèle
à la droite D'. Et le point D' et le point D, grand D, appartient à la droite D'. هذه راه appartient هي نسمي نقول لها appartient. donc يمكن لينا بي سي نخليوها هي بي سي ولكن لا droite D' نسميوها une droite D' هي la droite AD. AD. très bien. je vais dire هكا. voilà نسميوها la relation 2. يمكن نكتبو désolé يمكن نكتبو 2 1 et 2 relation 1 et relation 2. on conclut que, ou là on déduit que le quadrilatère ABCD est un parallélogramme. هذه هي لا ديفينيسيون ديال الباراليلوغرام. كيكونوا فيه كل جوج ديال الاضلاع متقابلين كيكونوا متوازيين. حنا بينا دابا بلي هذا الكوادريلاتور فيه كل جوج الاضلاع متقابلين متوازيين دونك الي ان باراليلوغرام. يلا بسلامة عليكم. ما تنساوش كما قلنا دائما نشروا الفيديوهات باش ان شاء الله ندير لكم الا كان التفاعل مزيان مجموعه من الفيديوهات الاخرى. الى اللقاء.